Hai semua, di video kali ini saya akan membuat semur tahu dan telur yang rasanya enak banget. Langsung aja, langkah pertama: siapkan 10 tahu putih yang sudah dicuci bersih, lalu masukkan ke dalam minyak goreng panas, goreng tahu hingga matang kecoklatan, balikan tahu agar matang merata. angkat dan tiriskan. Kemudian untuk bumbu halusnya saya pakai 10 siung bawang merah, 3 siung bawang putih, 4 butir kemiri yang sudah disangrai, setengah buah pala yang diparut, 1 sendok teh merica dan 1 sendok teh ketumbar bubuk. Tambahkan sedikit air atau minyak untuk memudahkan proses memblender, lalu haluskan dan sisihkan dulu. Selanjutnya, panaskan minyak sayur secukupnya di wajan, masukkan bumbu halus, tumis hingga bumbu benar-benar matang agar tidak bau langu. Masukkan 1 batang serai geprek, 2 cm lengkuas geprek, dan 2 lembar daun salam. Tumis hingga harum dan layu. Tuangkan 600 ml air. Masukkan setengah sendok teh kaldu bubuk, 1 sendok makan gula merah, dan 3 sendok makan kecap manis atau sesuai selera. Aduk dan masak hingga mendidih. Setelah mendidih, masukkan 6 butir telur rebus dan tahu goreng. Kalau telurnya mau digoreng dulu juga silahkan ya, sesuai selera. Masak hingga air menyusut dan bumbunya meresap. Ini saya tambahkan setengah sendok teh garam Aduk hingga rata. Jika ingin semur yang berkuah, ini udah bisa langsung diangkat dan disajikan, ya. Tapi saya lebih suka yang kuahnya kental, jadi akan saya masak hingga kuahnya menyusut. Kira-kira seperti ini udah cukup. Nah, kelihatan ya, ini kuahnya mantap banget. Ini akan saya angkat dan sajikan. Selamat mencoba. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya.